A mí no me importa perder dinero 3 años si sé que en 3 años le voy a llegar a 100 millones de personas. Para mí lo más importante es la capacidad que tiene el producto, la empresa, lo que sea, de crecer. A mí no me importa perder dinero 3 años